Około 4 miesiące temu pokazałem wam, jak zrobiłem własny system operacyjny, a 1,5 miesiąca temu dodałem do niego grafikę. A dzisiaj pokażę wam, jak dodałem do niego przeglądarkę. Ale zanim przejdziemy do przeglądarki, muszę wam pokazać parę rzeczy, które się bardzo zmieniły. Możemy zacząć od menu Start. Przypomina trochę to z Zorina i na pewno wygląda lepiej niż to poprzednie. A teraz czas na ustawienia. Pierwszy punkt zezwala systemowi na używanie TrueType Font, czyli takiej wygładzonej czcionki. Niestety nie znajdziecie jej jeszcze wszędzie, ponieważ jest bardzo ciężka dla naszego systemu. Oprócz tego znajdziecie tutaj opcję na wyłączenie zaokrąglonych rogów. A w zakładce Wygląd nie dość, że pojawiła się nowa tapeta, to jeszcze motywy. Oprócz tego możemy minimalizować okienka, a w większości aplikacji możemy nawet zmienić rozmiar. Możemy również powiększyć je na cały ekran. Dodałem też File Explorer, o którym wcześniej trochę zapomniałem. Po lewej stronie znajdziecie szybki dostęp, a po prawej stronie znajdziecie zawartość folderu. Jak widzicie, ulepszyłem też bezpieczeństwo plików. Jeżeli klikniecie na jakiś plik prawym przyciskiem, to pokaże wam się krótkie menu. Taki plik możemy też otworzyć po prostu klikając w niego. Ekran włączania oraz logowania również się zmienił. Wcześniej było to po prostu okienko. Jeżeli podamy złe hasło, to pojawi się taki błąd. Logowanie ogólnie jest całkiem szybkie. Dodałem też możliwość zmiany rozdzielczości ekranu. I zrobiłem od nowa instalator. A teraz nadszedł czas na przeglądarkę. Ale zanim muszę wam podziękować za 1000 subskrypcji. I no cóż, chyba powiększamy nasz cel na 10 000. Myślę, że dacie radę. Cały kod systemu jest teraz dostępny publicznie na GitHubie. Możecie też pobrać plik ISO, który można uruchomić na maszynie wirtualnej. Wszystko znajdziecie na moim serwerze Discord, link w opisie. A i ostatnia rzecz, na 150 łapek nagrywam kolejny odcinek, a na 250 tutorial jak zrobić swój własny system. Tak więc w poprzednim odcinku pokazałem, że udało mi się pobrać kod HTML mojej strony. I teraz pokażę wam moją przeglądarkę Radiant Wave, która potrafi go wyświetlić. Jak widzicie, tak wygląda testowa strona, którą znajdziecie też w opisie. Możemy pobrać pliki, np. RASharp. Taki plik możemy edytować. I jak widzicie, do RASharpa dodałem też tryb okienka. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to RASharp, jest to mój własny język programowania, który jest specjalnie zrobiony dla mojego systemu. I niedługo planuję dodać do niego kompilator, taki jak na przykład w Javie. Całą dokumentację RASharpa znajdziecie również na moim GitHubie. Dodałem też możliwość zmiany nazwy pliku na pulpicie. Teraz również można dużo łatwiej usunąć pliki z pulpitu. Ale wracajmy już do przeglądarki. Oto jest moja kolejna strona i tak, wszystkie przyciski działają poprawnie. No chyba, że używałem JavaScripta, to dodamy je później. Niestety większość stron nie wyświetla się poprawnie, ale spokojnie, bo dodajemy coraz więcej funkcji dla przeglądarki. Jeżeli wejdziemy na stronę Google, to on najprawdopodobniej zwraca nam kod błędu. I tak, spokojnie, to nie jest na localhoście. No cóż, TikToka sobie też nie pooglądacie. No i jeszcze raz przypominam, że cały kod jest dostępny publicznie i możecie tam dodawać swoje zmiany. I no cóż, to było już na tyle.